kita menelusuri jalan Subang Purwodadi dari tempat sport yang asik, situ Citapen. Ikut kelanjutannya kita. Hujan-hujan terjang juga. Oke, lanjut. Masuk area situ Citapen. Sebelahnya gak gede ya. Nanti Abang Said nyari spot yang enak. Saya sama anak-anak mau refreshing. Ya sini aja. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Said Fishing Channel. Kali ini saya coba mancing di situ Citapen, tepatnya di Kabupaten Purwodadi. Ini spotnya. Sekali lagi, yang mau bergabung silakan bergabung. Yang sudah bergabung, saya doakan semoga kalian diberi kesuksesan, keberkahan, serta kebahagiaan yang berlipat-lipat ganda. Tetap semangat, sampai di tempat berikutnya. Salam satu hobi. Jangan lupa ngopi dan bahagia. Oke, check it out langsung. Mana mancing? Oh, iya. Ayo, Mang. Encan. Aduh, mantap euy. Umpan naon, Mang? Oke, lumut. Nah, di sini ada si Mamang nih. Nah, di sana juga ada. Oke, mudah-mudahan gak hujan. Emang, ini Tang. Mudah-mudahan gak hujan, kita lanjut ke dalam. Ya. Coba. Nah, ini di area pemakanan, sobat. Tetap. Ayo, Mang. Si Abah mancing nila.
Dalam lagi. Mancing be. Waduh, ohnya. Mungkin agak susah ini sobat spotnya. Dekat bendungan jalan. Itu agak jauh. Ini lokasinya sobat. Kayaknya agak sedikit mantap. Nah, kita mancing di sini nih. Nah, ini mudah-mudahan ada ikan yang bisa kita bawa pulang. Om Bray, kita mancing di sini Om Bray. Spot mancingnya. Lubang di sana ini. Oke, lanjutlah. Ini kelihatannya kayaknya lebih kurang bagus sobat. Mendung. Mudah-mudahan kita bisa strike dan semoga bisa dapat hasil yang lebih mantap lagi. Oke, mantap. Awas guys, awas. Wih, mantap. Ikan ini mas bro, wader, ikan wader sama tadi awas, mantap. Lanjut. Cacing. Oke. Oke. Awas lagi guys. Awas. Awas lagi. Mantap. Kita lanjut. Guys.